Tervitame oma lugejaid siis siit Tartu Raekoja Mademelt, kus on algamas kabinetis 404 arutelu teemal Tartu linna üldplaneering 2035+. Ja tegu on siis eskiisi aruteluga, mis kindlasti väga palju inimesi, linnakodanikke, nagu te näete, võtta väike kuradi panoraam, mis siin toimub üldse. Ei ole kardetavasti Raekoja saali teed leidnud, meie siin olemegi siis selline aknake linna inimestele, et nad teaksid, mis toimumas. Ja oleme ka kaasa võtnud oma sõbra kapteni. Neilo, tervist. Neil on mõeldud üldplaneeringu eskiisi avalikustamisega asjad järgnevad. Et kuigi seadus avalikku väljapanekut eskiisile ei nõua, oleks selle ärajätmine suur viga. Selles mõttes, et praegu me saame siiski küllaltki palju tagasisidet just nimelt sellisele esialgsele lahendusele. Ja eskiisi väljapaneku ajal me oleme siis praegu plaaninud ühe arutelu, mis on siis tänane arutelu. Selle arutelu mõte on rääkida hästi lühidalt, mis see üldplaneeringus praegu sisse viidud on, et mis siis muutub ja mis tingimusi seatakse. Miks ei lõhuta Piru pargi ära? Konkreetse küsimus. Peame korda palun, mis ole. Ja siin on käidud ka mõtteid, et võimalik, et oleks vaja veel tutvustavaid arutelusid teha. Piru pargid maha lõhusid, mingi vitsid, pärast kui ma selle putka põlema siin. Kimega nahku räis. See, mis sitta te toodate siin, ega putsi räis. Ma ei vitsi seda jama kuulata räis. Ega perse räis, vaid sita räis. Tühjad lõhute Piropargi maha, kes on üliõpilaste koduga, ega vittu räis. Nime munni räis, kui Riigikogu. No räägi, sa käisid praegu linna üldplaneeringu arutelul, et seal sa väga kaua sees vastu ei pidanud. Ei pidanud, jah. Mis seal juhtus ja mis sa arvad? Ma läksin närvi, sellepärast, et miks nad lammutavad selle jama kõik siin maha? See on meie kodu ju. Jah, ma olen kodutu, mis siis? Miks nad lammutavad meie kodu maha? Ma lähen närvi selle pärast. Kas sa oled nagu selles suhtes kodutu, et sul ei olegi nagu... Mul ei ole mitte midagi. Elada? Mul ei ole mitte midagi. Pärast ma teile näitan, kus ma tegelikult elan. Siis te saate aru, mis elu ma tegelikult elan. Ja kui siia pannakse käsi külge, siis te saate aru, miks ma ei taha seda. Ma seon ennast puuliga kinni, mul on pohku, ma panen kettid ennast kinni siia. Ja ma ei taha, et seda parkisi maha lammutatakse. Häda pigistamas ja rahakotis sente pole. No, siis ma näitan, kuidas see asi käib. Lähete siia ukse juurde. Ootate, kuni keegi välja tuleb? Ei oota, kuna keegi välja tuleb. Praegu on roheline, praegu võib teha seda. Ette niimoodi. Tundub, et töötab. Mingi sitale, palun. Lähme siis vaatame. Ma täna ja istun nagu kuningas. Pidi vahele siin, me rebisime kaamera. Natuke lisainformatsiooni, et Eesti Rahvusringhäälingu ERR kirjutas siis, et kas saad näidata 24. aprilli öösel toimus siin samas WC-s Tartu kesklinnas Küüni tänaval peksmine, mille tulemusel hiljem üks kannatanu suri haavadesse. Lisaks siis peeti kinni ka, ma ei olegi täpselt aru saanud, mitu inimest, 4. Ja tehti ka DNA analüüsid. Kõik riided, kõik võid teha. Ja siis rääkis ERR 2 süüdistatavast, kellest üks oli jooksus ja üks oli haiglaravil. Ja üks on siiamaani jooksus. Ja üks sai haiglaravit välja, oli politseis ja sai välja seal. Ja ma saan aru, et juba eile või täna te võtsite ka koos muru peal õlut. Jah. Tema nimi on Kant. Ja kas teil oli mingi omavaheline konflikt ka sellega seoses? Ei. Sest me saame omavahel hakkama.
aga kant sai haiglast välja, kandiga on korras. Aga see üks vend, see on jooksus. aga kas sa tead, kus Kant viibib või kas te täna ka saate kokku temaga? Kindlasti saame linnas. Kindlasti saame linnas. Aitäh sulle, kapten! Jah. Niimoodi saab nii-öelda miljoni peldikus ka elada, et räägi, mitu peldikut Tartus on ja kui tihti nad lahti on? Tartus on tegelikult 2 peldikut, mis on ööpäevaringsed, aga bussijaama peldik tehakse hommikul lahti. Jah, ma magan seal ka, mu jumala pohru, jah, magan. Aga need 2 peldikut, need on ööpäevaringsed. Aga see peldikus, kui me magame siin, need kuradi G4S, nad laseb meile vett, kui me magame põranda peal. Vett põranda peale, jah? Ja. Aga räägi, mis sa rääkisid veel, et teine WC pannakse kinni ööseks? Jah, ööseks pannakse kinni. Et ma saan ainult koridori minna. Kas ma järelikult pean sittuma koridori või? Või mis teema on? Ma ei saa WC-potti minna, sest WC-uks on täielikult kinni. Ainult asi, ma panen 20 senti sisse, ma jõuan ainult koridori. Miks see on nii? Aga räägime nüüd sellest siis, et sellest kurvast päevast vahetame teemat. Tahate mõrrast? Kas sa oled siin samas taustal olevas kabiinis ööbinud ka peale 24. aprilli? Ikka. Oled, jah? Aga tuletame siis meelde, et sinu sõber sai surma tollel ööl. Jah. Mis oli mehe nimi ja hüüdnimi? Mehe nime ma täpselt ei tea, aga ta oli Munk. Munk oli hüüdnimi. Ta oli väga hea vend. Ta oli üles kasvanud... Kuigi ta oli jobu. Ütleme selles suhtes, talle mõistus ei olnud õige. Ta oli üles kasvanud Petseri kloostris. Jah. Aga selles suhtes, mina hoidsin teda. Tema hoidis mind. Kui ma saaks teada, kes seda tegi, ma ütlen ausalt, mul läks ise mätasse. Selle võti kaadis, et mul jumal puh. Ma saan aru, et tegelikult sa oled ka viibinud politseis 48 tundi aresti all, aga sellest räägime hiljem, aga küsiks, kas ka linna sotsiaaltöötajatest keegi on sinuga pärast seda rääkinud? Ei ole. Ainult politseiga? Ainult politsei uurija. Ja ma saan aru, et pärast 48 tundi siis kohus ei otsustanud teid kinni hoida, teid lasti vabaks? Mul ei olnudki kohust. Mind lasti uurijale see vabaks, sest mina ei ole süüdi. Selge. Sest mina ei teinud seda. Okei, minu riided võeti kõik ekspertiisi. Jah, mul ei olnud ühtegi riiet, kui ma tulin välja sealt. Politsei andis mulle uued riided, sest minu riided läksid ekspertiisi. Aga mina teda ei puutud sõrma otsagi. Ma ütlen ausalt, mina armastasin Munka. Mitte selles suhtes, vaid ma hoidsin ja selles suhtes, tegelikult kui ma oleks näinud, ma oleks selle venna külili maha. Aga mis sa arvad, mis põhjustel ta ära tapeti? Telefoniga, LG telefon. Tean seda juba. Mul on kõik juba teada. Täna poiss teab kõike. LG telefoni pärast tapetud ära. Aga räägime natuke nüüd siis ka politsei tegevusest, et siin on Tartus olnud nüüd mitmeid aktsioone, siin samas kaubahalli kõrval oli kaklus, Toomemäe treppidel oli mõrv, oli hiljuti siin ka mitmeid enesetappe ja Emajõkke uppumisi, et kas sulle tundub, et linn on turvaline, kas politsei mängib siin seda rolli, mis ta peaks mängima? Ei mängi. Politsei oskab ainult seda, et ta viskab joodikud kainerisse, muud ta oskab teha. See, mis tegelikult toimub siin linna peal, see, mis näiteks mina ka teen siin linna peal, see on hoopis teine asi. Jah, ma olen endine Street Fighter. Ma tean kõike, mis siin linna peal toimub. Kas sa arvad, et, vabandust, et selline põlev teema, kas Pirogovi sõlle joomise keelustamine aitaks lahendada seda probleemi Tartus, mis on tekkinud? Arvad ei? Kuule, siin linna peal juuakse nii palju. Näe, nüüd sõbrad tulevad juba.